Masih lagi méndé, ya. Kéné, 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 malu. Né, né, né. Jang, jang, kata né, kéné, kéné, malu. Eh, paman siapa? Paman siapa? Raka Betara. Kenehé meled, pianaké suba nyak nuut munyi jani, lén jani, lén dicucu, jani ajak ida. Ayangné dioyangé kata dulu lén ida. Héi, main bodoh kan? Héi, angkat buang sutradara, eh. Makejang dadong ngajak cucu mai. Ulian demen ati melestarikan seni budaya. Ulian jani minimal ben 10 tahun dia akan mengerti bahwa saya pernah pentas. Artinya, kalau nanti nyampe Eh, tinggal udah mulai ibu aja tuh ngandang. Eh, Mak, coba pernah ikutin. Kalau jangan cucunya, ngeler ya, badannya kan. Ida dané sareng sami. Puniki cucun Patih Agung. Niki cucun Nyi Botak. Niki wau cucun titiang asli. Ampun, nggih, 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 paé tiang, jak tiang mai. Yén ten bani puyuh, ten ngelah generasi, uli mangkin dia sudah merasakan bagaimana kéngkén ya dadong pidan dadi pragina. Oh. Dumugi sida nglantur sayang. Aduh, cening sayang cucun dadong. Pang rahayu cening tuni bintang ngantin bapa jak pekanan ini. Ajak ini, arep temu nanti, arep temu ada pesanan sayang. Ya, biar difoto ya. Ya. Oh, ini kodok Thailand ini. Anak putih sekali ini kodoknya. Kodok Thailand pintar nyanyi ya sayang ya. Ya, bisa nyanyi kodoknya. Dateng bulan hujan balok mabudukan. Dongkang pada girang ya macanda. Adungkek, adek, dungkek, adungkek, adek, dungkek. Dingin pesan awak tiangé ngeto. Oh, nah, cenik-cenik lagi ayo nu kecap. Asli niki, asli potong Patih Agung niki. Nah, nah, nih. Kéngkén cara tutu ada kira-kira lagi. Boleh, boleh. Eh, mana main band semangat, nah? Mana? Nah, nih, Bo. Jani tuni gepeng rayu banyak kekalangan. Jani sing nyamet isin jani. Nah, yén kaurus jani nih. Méméné kau, méméné kau. Nah, sekarang kodok Thailandnya. Ai, ai. Tugas iraga anak tua, mula ngayomin anak cenik-cenik dulu. Bayang? Main, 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 main. Pamekas deh cai. Dong sing nang pernah pikir jak pernah rerama rumah. Yén lamun sayang mémé mapianak tekén wayang. Kéné, kéné, aban lodong gitu. Oh, ada kelebihné. Éwan ambibi bisa ngoyong dia. Idup di pelangkané masih bisa. Yan cang godong, sing ngidang pulas dia. Hanya di pelangkan. Tuh kelebihné. Eh, buat Bruno ya. Oh. Ada bayu ngalih kurenan. Nah, sing to. Yén sawatara mémé yadiastun lamuné jejeleg awak jenengé. Kasuba jeneng madan pelih. Sing ada nang bayu nang sesama ngong apa alih yén. Eh, eh. Lo ada, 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 Luh Ayu. Luh Ayu né danginé tepuk dangi kuku, eh. Luh Ayu emplegan alih nah. Hah? Man? Man? Wéh. Mula godong muani, mula né jegég, dodané luh. Nah, kalau né jegég itu manusa apa uban apa apa, tagih jeneng orang jegég gitu, Gén. Ya, itu. Iya. Eh, eh, eh. Hei. Wéh, né pisaga né, né nongos né, sing mana apa, cai nagih, nagih micet mémé. Ini ya. Ini ya. Apa penaden bumi ini? Benar. Nak dadi raga ngelah kena adané cita-cita. Tuh nak kemadék, isiré cita-cita yang kéto, Bang. Nah. Ya apan teruna, ada ya bayu dia melali. Dadi. Kalau kéné nah, ya, nak. Ya tadi dia mémé petilas sama awak, nah. Da pas memaksa, nyak yén ada suécan di ada nyén anak lu saja satia. Tekén puas, kemana tekén cening. Itu dasar kena cening itu. Ini kita dia, belakang nanti. Ya, dia tuh ini masih mati. Dia suka cening tadi, ya, ini. Iya, jam kerja nih, kalau sampai ke market, kalau ada apa? Sampai ke market. Hah? Sampai bisa doang, wadah. Eh, di bringket kedua lu sampai nih, ya. Nah, ya, coba kita Langit rumah mana, mana, mana? Nah, luwih kena ya, luwih bikin manusia. Benar. Itu sambil ini nguriksain, yén dia manusané timpal-timpalané bani ngitung dulu. Patut jadi jangan mau. Ada nih, Mas. Ya, coba kita mémé nakal bedah, apa bedah ada di masa. Banyak yang mau sedok boleh nih, bedah. Nah, udah bilang, nah. Nah, nah, nah. Udah, udah, ada yang, ada yang, nah. Bang, ini, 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 nah. Ayo, ayo. Nah, lah, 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 lah. Aduh, alon-alon nih mau mandi anakku. Apa nuning nih mémé, mémé, mémé cara selender. Dia nadeng-nadeng majalan buin pidan teka di udiana dini. Né jani gelah suba neked adané di kudiang. Nah, tingalin dini. Yén dia muni kadi rasa kemelahan ketaman gelah, udianan gelah. Radiastun suba serahin nyén gelah macicingak mai. Tiwala sing taén gelah ngelah cicingak udian. Saiwati to. Bibi ngerahina para resik, para nyareng ini riki, para kane jeg demen, Bibi. Saja, Bibi. Bungané makejang ngedeng kembang. Itu masih di sampingan bungané ada telaga. Yéh ning ning pesan bibi. Napi, Déwa Agung Istri? Durung pesan bibi dadi. Mangkin dumun. Ngresik tumuju ka taman. Kénkén bibi? Nika napi nika? Apa cingak bibi? Ada kénten nika, jadwal prek, prek. Hah? Dikoyak prek, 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 kénten. Gacok, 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 kénten napi nika? Bibi sing nawang. Cara nak cenik dadiné. Nak katak kadané tu tawang bibi. Oh, nika katak. Bener. Ini Ratu. Eh, sira ngajin taman. Sira ngajin ipun di katak nglangu? Gelah sing ja nawang, nang suba dapet kéto, titah Ida Sang Hyang Widi adané. Oh, kéto. Bener. Men bibi ngajahin? Kan? Suba ya kéto bibi. Né suba bibi, patut bibi ngupakira ka tamanan ini. Kéto masih yéhé pang prasida setata ning bibi. Sing dadi nyén bibi ngawag-awag entungan lulu di telagané né, yén ada nyén daki telagané, apa buin ada uluk-ulukan dodol. Ané suba, tuh, ngelah pesan bersihin, pang ngelah iya yéhé bibi. Ratu Istri, yén bibi nyampat srét, srét, srét. Dija ja wénten tongos ané aluh ban bibi ngenteng, mrika ja bakal nyak empat nyak sing toya, mrika ja bakal keluar. Apan bibi, yéh itu mautama pesan. Yén sing ada toya utawi yéh, sing prasida déwék bakal idup di jagat. Oh, oke. Kan dados titiang entungan. Sing dadi, bibi patut nyaga kénkén kasihan danu bibi. Ampura, bibi ten uning. Kéto suba bibi, kurin pesan timpal-timpal kéto. Sing dadi ngawag-awag entungan lulu di tukadé, sing dadi nah bibi. Nika plastik-plastik, nika malih to, alit-alit ya samian ngajeng ngajeng plastik-plastik, yén dados sampun ngiring sareng-sareng, mangdané limak, mangdané sampun ngentung plastik. Nah, bibi to, ngelah geginané limakang pesan kapining bajang-bajang. Timpal-timpal bibiné di jaba, pang sing ngawag-awag ja ngentungang lulu, di tukadé ngentungang lulu, pang sing dadi bibi. Ratu Agung Istri, ngiring sareng-sareng. Nggih, saget. Nggih, jani tingalin bunga makejang dadak kembang. Gelah ditu bakal ngalih bunga. Bibi alih pisan gelah-gelah. Nggih, panjang bibi niki. Aduh, bibi. Ya. Ada nak, ada nak dulu ya, dua ya. Bawahan nih. Bawahan nih. Abang, aduh, tadi mau balik. Dulu, ya, dulu. Pakai dia dulu, pakai dia dulu. Cuma, pakai dia dulu, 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 dulu. Ya, ya, kenapa ini kamu? Eh, kénkén? Eh, apa ini gitu? Apa ini cocok lagi? Anu né nika, anu né. Cocok lagi? Anu né nika. Anu, anu, anu. Eh, ya cocok lagi. Oh, ampura tiang sing bandi belum. Eh, Yan. Eh, itu nak nyaman ya, Wayan tuh. Nak apa biasa tuh? Eh, nak cocok lagi, anu né. Apa, Wayan? Nyidang, bener. Kenapa, Wayan? Gua ngawak-ngawak. Eh, ampun, saya sini. Nih, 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 kan belum, kan? Bawa tengil nih, Bang, kenapa? Galak, sing galak. Eh, halo. Eh, nak kolot, urut ya, urut. Eh, tiang lah, anu nih, kuan-kuané. Ai, apa ada nak ais nih? Dong. Oh, kemudian yang ubah ada. Tumben jani gelah nepuk. Ada godogan bisa mamunyi. Nah. Cara jelema bibi. Niki, niki. Ada Wayan godogan. Hah? Oyo, oyo. Wah, coba dong. Aduh. Wéh, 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 ya coba, coba. Aduh, nakal, nakal sekali kamu jadi binatang ya. Wéh, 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 wéh. Ini adalah godogan ajaib. Yén lakar matudung sing dadi, pang itu bisa, pang mati. Masih jam, masih jam, masih jam. Sekarang iki bisa bubarnya. Bisa, bisa. Wayan godogan ada wayan. Eh, eh, pegang, pegang, Mak. Eh, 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 pegang, pegang, bubarnya mana? Dia ada bubar ke tengah-tengah. Oh, tadi bubar di tengah. Oh, nasi cok udah malu. Oh, gitu. Oh, nah, bawa nasi cok. Oh, dah ada sini. Awang, ya kan, belum nggak sadar ini kéné bicara. Saja niki. Saja sakit Joko belah ilang niki. Saja ilang niki. Ten kasamandana niki. Kénkén di sakit gelah mara, rejana ilang. Disebutné kaubadin, Pak. Penyadaran. Wayan godogan ada. Mama, apa? Oh, iya. Iya, iya, iya. Ah, aduh, yang, yang. Aduh, tenang, Mas. Tenang, tenang. Tenang, tenang. Dua kali dia pecah. Aduh, aduh. Aduh. Ini déwa lacur, di bodohan, mampir, di bodoh, déwa nyén lo. Eh, nah. Ning dulu, ning ibi, cang apa lo? Lo, lo, ada beli manjus. Apa? Apa, nah? Eh, cang, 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 manjus, selesai, cang, yang, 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 yang. Eh, cang di pacor, itu manjus. Oh, manjus, manjus. Cang manjus, manjus. Wayan. Sanget pengeng, Nur Wayan. Yén pengeng mapicik, ya, pengeng mapicik, pengeng. Kemudian dadi makéto pengeng, yén ngalih pang seger, kemudian dadi makéto pengeng. Mené jani kénkén, disubané, bikin gelas itu hilang. Malikin mapicik, maliki lakon pengeng ya. Malikin mapicik, maliki lakon. Kemudian ida-ida aku dapat pengeng. Sudah nya hilang. Ampun, pikiran, kalau, kalau, ya. Wayan. Gelah kenyel pisan ngabin Wayan. Jani suba seger, bangun ke ya, bangun. gelahé nyemara. Yén sing ada wayah, nyemara gelah, totot meliti gadang. Sinah kéngkén bakal penadian gelah. Apa bakal ada gelah wales? Jero anak istri. Kéngkén, Wayan? Sampunang ja madaging taur titiang. Tiang nak pracaya matetulung ring jeroné. Oh, dadiné Wayan sing nagih pikolih, gelah-gelah itu. Men apa bakal idih Wayan? Apa bakal lunas Wayan? Sing jeroné nyenah ajak tiang. Gelah sing jejeh kapining Wayan. Sing jijik ajak tiang. Nuju gelah jijik. Yén amoné kadi rasa, yadiastun marupa beburon. Sakéwala yéning gelah ngaton, tingkah Wayané luihan kapining manusa. Dadi mawinan rasa anget saja kanggo gelah. Dados tiang niki liman Jero Mahesri. Nika lunas tiang. Nanging isi tangan gelah, dadi, kemudian mensing. Kéngkén, Wayan? Suba. Sira wastan jero ni jero. Wayan, Wayan. Jero nganggo pathet, nganggo pathet. Ya. Pang Wayan nawang. Gelahné sing ja ada lén. Maka kudaning jagat Jenala Pura. Diah Ratna Déwi adan gelah. Lah, lah, Bli. Buat malu muda, malu kéné, mula tiang cenik, Bli. Bli, timpal Wayan. Kalau dia tadi mau pesan dari Wayan kala itu. Oh. Nak kemudian uyut di bulan mana? Aduh, ajak amannya semua. Kéngkén, kok banyak semuanya. Nang main malu bibi. Arapin Bagong istri, yang dari bibi ngeleng-ngeleng pesan dari ragan bibi. Oh, Pak, sareng Wayan Godog kan adat sih, Kak. Ajak tiang manjus di pancor. Ngitis sasana nika mesra. Kénten meneh. Lho, lho. Lah, ajak manjus. Hei! Betul. Oh, kéngkén janji, kok. Apa? Hah? Halo, Cang Nawang. Ya. Semoyo ijo, nggih. Ini iyo. Ini apa, Mayo? Apa kawan? Nang istri meto tukang suun. Hah? Tukang suun. Tukang suun apa? Sesuunan. Iya. Oh, sesuun tu sungsung jagat. Mangkin mantu dumun. Puniki mangda titiang tansah tau sira ngiring titiang iriki. Sing mati aku. Yen bapa itu jelas. Nggih, pura. Kan main malu, malu bapa. Pang pedas ben bapa niki. Bapa. Inggih, titiang. Ané mara gelah suba maan reraosan ngajak pianak bapa. Né bapa gelah pianak. Inggih, titiang, gelah pianak puniki. Luih pesan pikenahan yoni. Suba sama pesan di gelah nampén buat olas yoni. Suba namaning gagan gelah. Saganinipun subakti, Palungguh Cokor Déwa suéca, dumadak nyambung suéca lan subaktinipun. Kéto maksud Nyoman. Ingat. Nama beli tiang sing kéto. Pang beli nawang tiang madan Luh Sémot. Pang beli nyén? Oh, Radén Mas. Adi kok rubah ada ané. Kamu si Rahman. Bener-bener ora. Eh, boyo. Beli boyo. Botak ya. Oh, beli botak. Nah, beli ben mani kuat, saget ya, nak ketuluk, pang sing kéto tandruk di jalan-jalan. Nak koné tuaka ngiring matimpal aja ya. Wala bener, ha. Bener wong dani kelan ada dia lado, ngiring nak suagung, sing dadi kakak, nah. Pang bener, lah bener susila. Wayan Dodogan. Né pang Wayan nawang. Né sing ja ada lén udianan gelah. Tetamanan gelah adané. Gelah ngelila cita, sambilang gelah masiram, sambilang gelah masih ngalap bunga, malu. Puriné luenan tetamanan iki. Bener. Men sira mengaku, men titiang minangka taman. dané wara. Nggih. Wénten taler ané putih, sira nanam tipe. Menyang ané mamula, di sing. Awinan asri puniki nglaga ruwéné. Yén anu pesan saja, bener ya sebilang wali. Kangsan asri tetamanan. Tuah bener pesan, berapa masalah dirinya. Apa? Man, man, kéngkén. Oh. Aduh, udah malu. Nah, kita mau dua wewidangannya, udah bener gitu. Malih kita ngerahina, mriki malih ketemu kalih. Malih 7 hari 7 malam. Nggih. Wayan. Dan ya, kagak rasa ben pitung dina. Kagak rasa mau Wayan dadi mai. Wayan ajak dengan ngiring gelah di. Nggih, malih kita ngerahina, pamresinan yang siap-siap menunggu. Nggih. Wayan sekarang saya, Bibi tengah ngatur ning rumah Bibi ngiring. Ini kan ben pitung dina. Wayan. Nggih, titiang atah manah. Baik, batin dulu, hati-hati, tamu. Yang kita pusing emang. Kalau ke jantung, jalan, jalan, Wayan. Kamu tahu tak Wayan ini malu. Aé demen kenal bibi né, tumbén bibi nepukin anak muani. Mangkin ampun tiang kal payu. Ketawang gelah kenal bibi né. Bayun bibi né rasa demen pakai nini paman ngoyo. Ampura Ratu Agung Istri, panah titiang jak tutup-tutup wau nyingakin ipun, no. Yan napi kadénané ngrana yang. Nah, sing mapisalah, apan bibi madéwék bajang, nak mula pantes sebajang, mula pantes bibi. Dijani kok sing aku lah bejantos. Énten keranjang sekar. Saja bibi. Jantos dulu, bibi jangan dulu. Ngiring udah. Kan sing bakal belah jantos, tapi bibi napi ini. Ini jalan-jalan ngiring gelah udah. Udah dadi kerajaan. Rasa sakit prabon gelah sing, anu gelah mama. Sapunapi marasa? Rasa ilang pada rasa bayun. Udah.